Tsis muaj dab tsi muab rau nej, thov kom xyoo tshiab no nej xav tau yam twg los kom tau raws li nej lub siab xav. Ua tsaug. Nyob zoo xyoo tshiab, ntawm no kuv lub npe hu Tswb Xyooj, kuv niam thiab kuv txiv lub npe hu Xaiv Kaus Xyooj thiab Mim Vaj. Ua tsaug neb tseem ua me kab me noog cawm kuv puas thaum me loj hlob los txog niaj hnub no. Thiab txuas ntxiv no ua tsaug rau lub koom haum Nuj Qub Ya uas tseem los txhawb nqa peb lub xyoo tshiab, qis peev nyiaj txiag yam tsis khuv xim. Thiab ua tsaug rau cov nom tswv, tuam thawj lwm thawj qab nab kas maj kas laus uas nej tseem tuaj saib peb sib tw nraum nab nkauj ntsuab xyoo no. Los ua hauj lwm rau hauv lub tsev qias nyiaj los yog lub tsev khaws nyiaj. Nyob zoo xyoo tshiab, ntawm no kuv lub npe hu ua Npaub xeem Vaj. Kuv txiv hu ua Nyiaj Viv Vaj, kuv niam hu ua Txiab Yaj. Kuv thov ua tsaug ntau ntau rau kuv niam thiab kuv txiv uas yog tus tau tu kuv thaum me los txog thaum loj kuv thiaj li muaj hnub no. Thiab thov ua tsaug ntau ntau rau lub koom haum Nuj Qub Ya uas tseem muaj ploj siab dawb paug pab tes nyiaj txiag paub peev rau peb kev sib tw nkauj ntsuab nraug nab nyob rau lub xyoo no thiab. Thov ua tsaug ntau ntau rau cov nom, cov khab nab kas maj kas uas tseem muab, thov ua tsaug ntau ntau rau cov khab nab kas maj kas thiab cov thawj tswj lwm tswj uas tseem tuaj ua pov thawj rau peb kev sib tw nkauj ntsuab nraug nab nyob rau hmo no thiab. Thov ua tsaug ntau ntau rau cov nom Nplog uas tseem muaj lub siab loj cia peb Hmoob noj lub paj tsiab peb caug thaum pib los txog thaum xaus yam tsis muaj kev cov nyom dab tsi. Thov ua tsaug ntau ntau rau cov niam txiv pej xeem uas lawv tseem muaj lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj koom peb kev sib tw nkauj ntsuab nraug nab nyob rau hmo no thiab. Thaum kawg no kuv tsis muaj dab tsi rau nej, tsuas yog muaj lo lus qhuas qhuas foom kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Thov ua tsaug ntau. Nyob zoo xyoo tshiab, ntawm no kuv lub npe hu ua Tub Ntxawg xeem Ham, muaj hnub nyoog yog 17 xyoo, thiab thov ua tsaug ntau ntau rau kuv niam thiab kuv txiv uas ob tug tseem muaj lub siab dawb paug muaj txoj sia rau kuv, tu kuv loj hlob, ua kab ua noog cawm kuv loj hlob luaj li no. Kuv muaj hnub no los twb yog vim muaj kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua kab ua noog yug kuv puag thaum me me loj hlob li no, thiab kuv thov ua tsaug ntau ntau rau lub koom haum Nuj Qub Ya, thiab kuv thov ua tsaug ntau ntau rau tsoom nom tsoom txiv Nplog uas lawv tseem muaj lub siab dawb paug qhib txoj kev dav rau peb Hmoob noj peb Hmoob lub tsiab peb caug, thiab kuv thov ua tsaug ntau ntau rau tsoom khab nab kas maj kas uas lawv tseem muaj txoj kev ncaj ncees saib siab rau peb lub tsiab peb caug nyob rau xyoo no thiab. Thiab kuv thov ua tsaug ntau ntau rau tsoom niam tsoom txiv nkauj muam kwv tij thiab cov phooj ywg txhua txhua leej txhua tus uas hmo no lawv tseem muaj lub siab dawb paug qhib txoj kev dav uas tuaj saib peb cov tub ntxhais los yog tub hluas lawv sib tw nyob rau hmo no. Kuv tsis muaj dab tsi ua nej tsaug, kuv thov muaj lo lus qhuas qhuas ua nej tsaug, thov ua tsaug ntau ntau. Lub sij hawm no nws tab tom kawm ntawv rau qib 10 hauv hoo nyias Los Phos Phos. Nyob zoo xyoo tshiab, ntawm no kuv yog Ntxhais xeem Yaj. Kuv txiv lub npe hu ua Txawj Pov Yaj, kuv niam lub npe hu ua Ntsuab Ham. Kuv thov ua tsaug ntau ntau rau kuv niam thiab kuv txiv uas neb tseem tau ua kab mloog cawm kuv thaum me los txog thaum loj thiaj li muab kuv los txog niaj hnub no. Thiab kuv thov ua tsaug ntau rau kuv niam kuv txiv uas neb tseem tau pab txhawb nqa kuv tuaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab nyob rau xyoo no thiab. Kuv thov ua tsaug ntau rau lub koom haum Hnub Qub Ya uas nej tseem muaj pob pav nyiaj txiag los pab txhawb nqa peb cov tub ntxhais hluas nyob rau xyoo tshiab no thiab. Thov ua tsaug ntau rau tuam thawj lwm thawj kha na ka ma kas nrog rau cov nom nplog uas nej tseem tso cai rau peb Hmoob noj peb Hmoob phaj tshiab kab cawg thaum pib mus txog thaum xaus yam tsis muaj tsim nyog dab tsi. Thiab thov ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas hmo no nej tseem muab nej lub sij hawm tuaj saib peb cov tub ntxhais hluas sib tw nyob rau hmo no thiab. Thaum kawg no kuv tsis muaj dab tsi rau nej, kuv thov foom ib lo lus zoo rau nej xwb. Thov kom xyoo tshiab no dej ntshiab los kom tau haus, qav tshiab los kom tau noj, khwv nyiaj khwv txiaj los kom puv nab, khwv qoob khwv loo los kom puv txhab. Tus txais tuaj yog niam thiab txiv thiab cov dab laug. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Tshaj xeem Hawj, kuv txiv hu Txwv Yim, kuv niam yog niam Ko Maiv Ko Yaj. Ua tsaug ntau ntau rau nkawd uas ob tug tu kuv loj hlob ntawm nkawd lub xub ntiag. Tsis muaj qhov tsi, tsaug ntau li. Txuas ntxiv mus ntawd ua tsaug ntau rau lub tsev koom haum uas Hnub Qub Xya video production, tseem muaj dej siab dej ntsws, muab pob pawg nyiaj txiag coj los txhawb nqa peb cov tub ntxhais hluas los nyob rau txoj kev sib tw nyob rau hmo no. Txuas ntxiv mus ntawd, thov ua tsaug ntau rau tuam thawj lwm thawj uas nej tseem muaj lub siab dawb muab nej tej qav tej num tom vaj tom tsev tso cia tuaj koom peb nyob rau hmo no. Ua tseem txuas ntxiv mus ntawd ua tsaug ntau rau tsoom nom tsoom tswv uas nej tseem qhib lub siab loj siab dav muab txoj kev peb Hmoob lub tsiab peb caug los rau peb noj yam li lom zem xauv npo. Tshwj xeeb tshaj plaws thov ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas nej tseem muab nej lub sij hawm muaj nuj nqis tso cia tuaj koom peb rau hmo no. Ib xyoos tshiab tshiab los txog, Tshaj tsis muaj ib qho khoom plig rau nej. Tshaj thov muab lo lus txhawb nqa rau nej txhua leej txhua tus, xyoo tshiab kom tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, khwv dab tsi kom tau dab tsi, ua yam twg kom raws li lub siab ntshaw lub siab nyiam, tu tub tu kiv kom los puv vaj puv tsev, ua qoob ua loo kom los puv txhab, khwv nyiaj khwv txiaj kom los puv nas. Ua tsaug. Leej muam Npias xeem Yaj, nws nyob rau lub zos Laj Thoi, hwm Paj, kheem xeev Xiav Khuam. Nws niam thiab nws txiv muaj npe tias Ntxoov Yias Yaj thiab Maiv Has. Nyob zoo xyoo tshiab nrog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm no kuv hu ua Nplias xeem Yaj. Thov ua tsaug rau niam thiab txiv. Thov ua tsaug rau lub koom haum Hnub Qub Ya uas tseem muaj lub siab dawb siab zoo uas muab pob peev nyiaj txiag tuaj txhawb nqa peb cov niam nkauj ntsuab nraug nab nyob rau xyoo no yam tsis khuv xim dab tsi. Thov ua tsaug rau cov tuam thawj lwm thawj uas tseem muaj lub siab dawb siab dav uas tso peb Hmoob noj lub tsiab peb caug yam. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob sawv daws. Ntawm no kuv Ntxawg xeem Thoj. Kuv nyob Vees Mab Naj Phu tuaj, kuv niam thiab kuv txiv hu ua Nkaj Neeb Thoj thiab Choo Yaj. Ua ntej tshaj plaws no kuv thov ua tsaug rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd uas nkawd tseem ua kab ua noog cawm tau tu kuv thaum me los txog thaum loj, thiab nkawd tseem coj thiab qhuab qhia kuv ua ib tug neeg zoo, qhia ntaub qhia ntawv rau kuv. Ua ntej tshaj plaws no thov ua tsaug rau lub koom haum Hnub Qub Ya Video Production uas tseem muaj nplooj siab dawb los txhawb nqa peb cov tub ntxhais hluas tsim txoj kev lom zem nyob rau xyoo no los yog xyoo 2008 hmo no. Thiab txuas ntxiv no mus thov ua tsaug rau cov khab nab kas mab kas los yog cov tuam thawj lwm thawj thiab cov tub teg tub taws uas tseem tuaj lis peb tej dej num nyob rau peb kev sib tw nraug nab los yog nkauj ntsuab nyob rau hmo no. Tshwj xeeb tshaj plaws thov ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws uas tseem muaj lub sij hawm muaj nuj nqis tshaj plaws tawm tsev tso cia tuaj saib peb sib tw nraug nab thiab nkauj ntsuab nyob rau hmo no. Kuv tsis muaj dab tsi thiab, kuv tsuas foom ib lo lus zoo rau nej. Xyoo laus dhau lawm, xyoo tshiab tawm tuaj, thov kom kev phem kev tsis zoo nrog xyoo laus mus. Xyoo tshiab tawm tuaj no, ua qoob kom los puv txhab, tu tsiaj kom los puv nkuaj, tu tub tu kiv kom los puv tsev, vam nroo ntws li xub muv, vam ntws li xub ntab. Ua tsaug ntau. 155 centimet. Nws hnyav yog 49 kis lus. Nws nyob rau pab Phu Nkas Taib, Noom Pem, kheem Xeev Xiav Khuam. Lub sij